Abaheburayo 1:13. Ariko ninde wo mu bamarayika yigeze kubarira ati cara iburyo bwanje ushitsaho nzohindurira abansi bawe indava yo munsi y'ibirenge vyawe. 14 cyane cyane no nkeneye. 14 avuga ngo mbega abamarayika bose si mpwemu zikorera zitumwa gukora igikorwa kubw'abazoragwa agakiza. Zitumwa gukora igikorwa kubw'abazoragwa agakiza. Turi mu kwezi ko kugendererwa n'abamarayika. Turiko turigira hamwe icigwa twise igikorwa cy'abamarayika. Ni icigwa gikomeye atamu Kristo numwe adakwiye kumenya ibijanye n'igikorwa cy'abamarayika. Rero mu byo ngiye kwigisha ndashaka uze kunkurikirana hama uze kwakira ugutahura kuri ngaha indani. Umvirize bavuze ku murongo wa 14 ngo mbega abamarayika bose si mpwemu zikorera zitumwa gukora igikorwa kubw'abazoragwa agakiza. Harimo amajambo ngaha akomeye nifuza ko umuntu wese atahura. Ijambo rya mbere niryo Paulo avuze ngo abamarayika ni mpwemu. Abamarayika ni mpwemu. Wewe uri hano ukwiye gutahura ko abamarayika ni mpwemu. Bibiliya iba definisa nk'impwemu. Ni mpwemu. Gusa abamarayika ashoboye kwambara umubiri, ni mpwemu n'ivyo mbwa ashoboye kwambara umubiri akigaragaza ahantu mu buryo buboneka. Impwemu bisigura ngo ni caremwe kidashobora gufunctiona mu buryo buboneka muri isi boneka. Ariko ni caremwe kihari gikora. Gikorera he mu isi itaboneka. Ariko kandi abamarayika hari igihe baboneka, hari igihe bagaragara. Mugabo n'igihe bagaragara ni igihe abamarayika bahisemo kwambara umubiri w'umuntu. Umumarayika ashoboye kwambara umubiri w'umuntu hama akigaragaza akaboneka, ugashoboye guhura akakuganiriza mukaganira ibintu kanaka, kandi atari umuntu asanzwe, atari umuntu mwiganye, atari umuntu mukorana, atari umuntu buntu, mugabo ari umumarayika yitije umubiri w'umuntu hama aragaragara. Ivyo ndashoboye kubishimangira nkoresheje uyu murongo. Reka dusome uyu murongo uri mu Baheburayo. Arashoboye kunsomera Abaheburayo 13 umurongo wa mbere no wa kabiri. Abaheburayo 13 umurongo wa mbere no wa kabiri. Reka canke some ava ngo ugukunda bene data ni kugumeho, ntimwibagire kugirira neza abashitsi, kuko bamwe bagize batyo bahaye indaro abamarayika batabizi. Paulo ngaho ariko yankuraja abayuda arabwira ngo gukunda bene data ntibikave hagati yanyu, atariko kandi muhana indaro. Ati kuko bamwe bagize batyo basanga bahaye indaro abashitsi b'abamarayika. Aya ariko arabasubiramwo ivyabaye mu isezerano rya kera. Vyumvikana ngo mwese murumva ko uyu mumarayika yahawe indaro ntiyari umumarayika w'impwemu mu buryo yambaye, yari umumarayika yambaye umubiri. Ntiyari yaje mu buryo bw'impwemu, yari yaje mu buryo bw'umubiri. Muyandi majambo n'abamarayika ari impwemu barafise iyo capacity yo gushobora kwambara umubiri. Kandi rero ikintu kinatangaje, barashoboye no kwambara umubiri w'umuntu usanzwe uzi.
mugashoboye guhura n'umuntu umuntu ukibaza ati uyu muntu mbonye ni naka asanzwe ndamuzi mbwa realite siwe wewe nkamwe akubwiye iyari yo kubwira ati je ndi Gitega ndi Cankuzo ndi mu Cankuzo mbwa entreta muriye kuri bata quelque part muraganira ibintu kanaka mugasanga uwo muntu n'umumarayika yitije ishusho yiwe. Mubwire amen. Abamarayika ntibambara gusa ishusho y'umuntu utazi, barashoboye kwambara n'ishusho y'umuntu uzi. Hari abantu benshi bama bambwira ati pastor nari ndyamye mbona uraje mu nzozi uranyigisha ibintu cyangwa urankosora ibintu cyangwa urampanura ibintu. Jewe ndaryamye muhira mugabo arabonye ishusho yanjye iraje ndamuganirije ijwi n'igiwanje ibintu byose n'ivy'iwanje. Mugabo muri ico gihe si jewe kuvyukuri naje kumuganiza gutyo. Mugano umumarayika yatoye ishusho yanjye kugira yigishe ibyo agomba kwigisha umuntu, kugira ngo amukosore uko agomba kumukosora, kugira ngo amuha ama instruction, amwereka ama direction, amubwira ivyo gukora, amubwira ivyo kudakora. Alors iyo umuntu rero atabimenye, hari gihe inzozi nk'iya yita inzozi zisanzwe, hari gihe ibintu nk'ivyo avyita ibintu bisanzwe, mugabo hari gihe Imana ibiko yigisha umuntu ibintu bikomeye gose biciye mu gikorwa cy'abamarayika. Rero muri iki cigwa ngamije yuko gusa utaba umukristo gusa umukristo ubu umukristo atahura ibintu by'imwemo, ubu umukristo atahura icyo twita ama activité spirituelle, imikorere ibikorwa by'imwemo. Hari ibikorwa by'imwemo cyane biba ukwiye gutahura. Now Paulo avuze ngo hari umuntu yakiriye abamarayika yabahaye indaro nk'abashitsi, mugabo asanga abo bashitsi nyine ahaye indaro ntabwo ari abashitsi basanzwe, n'abamarayika buhoraho ahaye indaro. Ibi rero vyabaye bishoboye kukubako. Praise God. Ibi vyabaye bishoboye kukubako, ushoboye kunguruza umuntu wibaza ngo n'umuntu, mugo ugasanga uwo muntu wunguruje n'umumarayika. Ushoboye guha indaro umuntu cyangwa ukakira umuntu mu biro wiyumvira ngo n'umuntu asanzwe wakiriye, mugo ugasanga n'umumarayika uhoraho wakiriye aho hantu. Ushoboye guhura n'umuntu mugafatana urugendo mukaganira ibintu, mugabo uwo muntu nyene muri ko muragenda na gutyo ugasanga n'umumarayika Imana yakurungikiye juste kugira ngo ikuganirize ibintu kanaka, ikubwira ibintu kanaka. Haleluya. Imana ishimwe cyane. Iki ni ikintu cya mbere nifuza kutahura, shaka gutaro kwa abamarayika ni mwemo mbwa zishoboye kwambara umubiri. Ikindi kintu cya kabiri nshaka gutahura, raba ku murongo wa 14 nyene avuga ngo mbega abamarayika bose si mwemo zikorera. Abamarayika ni mwemu zikorera. Iri jambo zikorera bisigura ngo ni mwemu zikorera Imana. Ni mwemu zikorera Imana. Mu yandi majambo, Imana niyo yaremye abamarayika mbwa yabaremeye kuyikorera. Imana yaremeye abamarayika kugira ngo bayikorere. Kuyikorera bisigura iki? Bisigura ngo nugira ngo Imana ibatume aho bakenewe Imana ibatume. Ayikeneye ko bakora ibintu kanaka ibatume kubikora. Nicyo gituma igihe cyose uzobona umumarayika mu buzima bwawe ntiyapfuye kuza, Imana yamutumye mu buzima bwawe. Mumbwire amen. Umumarayika nashoboye kugenda ahantu, nashoboye kugendera ishengero, nashoboye kugendera ubuzima bw'umuntu kubera wewe yabishatse. Umumarayika nashoboye kugendera ubuzima bw'umuntu canke community kanaka kubera abo bantu babishatse. Igihe cyose umumarayika hagurutse ahaguruka kubera Imana yamuhaye itegeko ryo kugenda ahantu kanaka. Rero iyi ni doctrine ikomeye cyane nifuza ko hano tumenya. Kubera iki nifuza ko tubimenya? Aho hanze hari inyigisho nyinshi ikijyanye na doctrine y'abamarayika, havugwa ibintu byinshi cyane, ushoboye kumva ibintu byinshi cyane, mugabo byinshi muri ivyo harimo ibidahuye n'ijambo ry'Imana. Amen. Rero sinigeze nifuza kukubakira ku vyiyumviro by'abantu, ko twokubakira ukwizera kwacu ku vyiyumviro by'abantu. Ukwizera kwacu kwiye kubakira ku ijambo ry'Uhoraho. Mumbwire amen. Mwumve kino kintu, abamarayika bari au service y'Imana, batumwe ubwa mbere baremewe gukorera Imana. Muga gukorera Imana, mwumve Imana nikene ivyo bayikorera muri sanse, hari icyo boyigira, hari icyo bohindura kuri iyo oya, ahubwo ni ntumwa Imana ikoresha mu gutuma mu buzima bw'abantu. Amen. Mwibuka umunsi umwe imbere yuko umwami wacu Yesu Kristo avuka, imbere yuko Mariya asama inda ya Yesu, umumarayika yaraje aramubwira ngo ugiye gusama inda.
kubera iki nicyo gisigura rero ko abamarayika bari ku gikorwa cy'Imana n'abamesaje n'abantu Imana ituma kugira ngo bavuge ibihe bigiye kuza, babwire abantu ibihe bari kubaracamwo, cyangwa bayishurire abantu amabanga y'Imana badashoboye kumenya mu buryo busanzwe. Haleluya. Ikindi kintu nifuza ko ubona, raba mu gace gakurikira avuga ngo zitumwa gukora igikorwa kubwo abazoragwa gakiza. Muga mwumvirize, ni mwemu zitumwa ni mwemu zitumwa. Muriko muranyumva? Zitumwa nande? Zitumwa n'Imana gukorera bizera. Hari amadoktrine menshi aho hanze cyo kubwira ati abamarayika Imana yarabaguhaye urabakoresha, urabasenga kwanza. Mwumve abantu Imana, Bibiliya ntiyemeza na buhoro buhoro ko abamarayika basengwa. Kirazira gusenga umumarayika, kirazira gusaba umumarayika. Umumarayika naho muhura gutya ukabona ko ari umumarayika, kirazira kumusaba. Umumarayika nibamusaba, umumarayika nibamusenga. Ivyahishwe Yohana 22:8. Ivyahishwe Yohana 22:8. Umviriza 8 hava ngo ni jewe Yohana numvise ivyo ndavyibonera, maze kuvyumva no kubibona nikubita hasi imbere y'ibirenge vy'umumarayika. Hey, nikubita hasi musi imbere y'ibirenge vy'umumarayika anyeretse ivyo ngira ndamusenge. Unimana abamarayika bateye ubwoba, barakomeye ku buryo iyo ari karavugana nawe urumva ko utari kuvugana n'umuntu asanzwe. Iyo yihishuye asho kwishura, nzobereka uburyo yishuramwo, uburyo butandukanye abamarayika bihishuramo ku munsi wa gatatu. Iyo bihishuye bihishura mu buryo buteye ubwoba bukomeye ku buryo wakwa kwiyumvira ko umusenga. Iyo umumarayika yigaragaza mu buryo butangaje bukomeye buteye ubwoba ku buryo utigishijwe wakwa gupfukama kugira umusenge. Rero nivyo byashikiye Yohana. Umumarayika araje amubwira ibintu bitandukanye, amwereka ibintu bikomeye gose, hama Yohana cyayikubita hasi kugira ngo amusenge. Umviriza ku murongo w'9. Arambarira inde wa mumarayika, arambarira atoya sigaho ndumugurano mugenzawe, kandi ndi mugenzi wa bene so abavugishwa n'Imana n'uwabitondera amajambo y'iki gitabo. Imana bariyo usenga. Haleluya. Gusenga harimo gusaba, gusenga harimo kwinginga, gusenga harimo kuganira n'Imana. Abamarayika niba baganiriza, abamarayika niba binginga, abamarayika niba basaba. Anu wose uzokumva inyigisho gusaba abamarayika, kwinginga abamarayika, cyo gusenga abamarayika, iyo nyigisho si nyigisho y'Ukristo, ni herezi. Abamarayika niba basaba, abamarayika bari ngaho baza mu buzima bwacu batumwe n'Imana kugira badukorere. Haleluya. Gusa hari ikirere ushoboye kwetablisa, nzocerekana, kigafavoriza abamarayika gukora cyane mu buzima bwawe. Mugabo ntibasenga abamarayika, kirazira. Reka mbene bivuga ukundi kuntu, abamarayika ntidufise n'ubushobozi twebwe bwo kubaha amategeko. Iyi ni doctrine ushoboye kumva hirya no hino, mugabo vraiment ntabona ahantu na hamwe mu ijambo ry'Imana. Praise God. Urashoboye kuyumva hajya, urashoboye kumvana n'abakozi b'Imana, ushoboye kuvuga ati abantu barakomeye gose, mugabo serangura ivyanditswe nta hantu na hamwe honyine muri Bibiliya hariho aho Yesu yahaye itegeka abamarayika cyane naho intumwa zatumye ngo zikoreshe abamarayika. Matayo 26 umurongo wa 53. Haravuga ngo ugira ngo
nduza gato yume guhera kuri 52. Buno Yesu aramubarira ati subiza inkota yawe ahayo. Kuko ababanguye inkota bose bazokwicwa n'inkota. 53. Ugira ngo sinoshobora kwinginga data nawe akandungikira ubunyene abamarayika basagare regiono 12. Ndashaka mutira atazokora akantu. Nawe umviriza sinoshobora kwinginga data. Umva Yesu ngene yakora n'abamarayika. Sinoshobora kwinginga data akandungikira abamarayika. Kubera iki Yesu atavuze ati sinoshobora gutegeka abamarayika hama bakaca baza bakankorera. Mugiye mvuze ngo ahubwo sinoshobora kwinginga data hama akandungikira abamarayika. Hari ikintu twemerewe nico kwinginga data akarungika abamarayika mu buzima bwacu. Mumbwira amen. Hari ikintu twemerewe inzira Yesu akoresheje niyo nzira dukwiye gukoresha. Hari ikintu twemerewe twashoboye kwinginga data. Umviriza aha Yesu yake avuga ati abamarayika bakunkorera barahari. Mbwa ni gute bigaragaza bagakora mu buzima bwanje? Ninginga data kandungikira abamarayika. Abamarayika bose baje gukora muri nosi baza kuko data barungise gukorera umuntu kanaka. Haleluya. Imana ishimwe cyane. Mumbwira amen. Alors, hari utuntu ngomba kubanza kwetablisa kugira ugire doctrine nziza muri we. Ugire inyigisho nziza ifatanye n'ivyo abamarayika. Icambere abamarayika ntibasengwa, ntibasabwa, ntibinginga, ntubasaba, nta kintu ibintu nk'ibyo bijafatanye no gusenga abamarayika ntibabibagirira. Abamarayika ukeneye ko bakora mu buzima bwawe, winginga data karungika abamarayika mu buzima bwawe. Muriko muranyumva? Okay. Ariko kandi abamarayika ntubayitegeko. Abamarayika data bayitegeko. Ni data bayitegeko hama bakaza gukora mu buzima bwacu. Imbere ndaza kubivuga gatonya. Haleluya. Alors kino gitondo ndashaka wizere ikintu. Tujane hariya muri Zaburi 90 umurongo wa 11. Zaburi 90 umurongo wa 11. Avuga ngo kuko azokuragiza abamarayika biwe ngo bakuzigame mu nzira zawe zose. Kuko azokuragiza abamarayika biwe bakuzigame. Mwumvirize tujuru bituma bitangurana na data. Kuko azokuragiza inde data. Kuko azokuragiza abamarayika. Ivyo abamarayika bitangurana na data. Kuko azokuragiza abamarayika hama bakuzigame mu nzira zawe zose. Data azokuragiza abamarayika bakuzigame. Kuzigame si ngo baguprotege mu nzira zawe zose. Bazokuramira mu maboko yabo woye gutsitara kwibuye. Bazokuramira mu maboko bayo woye gutsitara kwibuye. Aha ikintu nagomba mwumve, nagomba mwizerere ijambo. Ari Imana iyo usomye Bibiliya birasaba ko wizera. Kino gitondo ndashaka twizere. Ndashaka ndabaduze gato mu kwizera igikuba cy'abamarayika. Hari ikintu kiba iyo umuntu avusa ubwa kabiri. Kuko mwumvise ko birivuga ngo nabakozi Imana irungika ngo bakorera bazoraga ubwami. Hari ikintu kiba iyo umuntu avusa ubwa kabiri. Usomye mu Baheburayo birivuga ngo twegereye Imana, twegera abamarayika, twegera n'amaraso acucagirwa avuga ivyiza gusumba yabere. Mwumve hari ikintu cyabaye igihe wavuka ubwa kabiri. Umuntu wese avusa ubwa kabiri hari ikintu ahabwa. Kimwe mu bintu ahabwa, hari ruhande yo guhabwa mpwemu yera, kimwe mu bindi bintu ahabwa abamarayika mu buzima bwiwe. Nta muntu n'umwe yavusa ubwa kabiri afise Yesu Kristo muri we yirebanga atagira umumarayika umwe canke benshi mu buzima bwiwe. Nta n'umwe aha wicaye ngaha wumve ko abamarayika bari kumwe nawe ngaho nyene. Ni wava ngaho ukagenda abamarayika bari kumwe nawe. Hari umuntu atabona ibikorwa by'abamarayika mu buzima bwiwe kubera ko atavyizera. Muri iyi minsi
ndashaka wuzuru kukwizera ntugaragara nturi wenyene naho kwisanga umenga wicana uri wenyene burya baraho nyene batumwe igikogwa cyo kuzigama abera. Sinzi ko mwasomye kuri 11 gato 11 ahanyene 11 avuga ngo nta 11 kuko azokuragiza iri jambo avuga ngo azokuragiza nanye ndasoma avuga ngo kuko azoyitegeka abamarayika kugira ngo azoyitegeka abamarayika biwe ngo bakuzigame. Imana ngo izoyitegeka abamarayika biwe kugira ngo bazigame abera. Abamarayika hari abamarayika bahawe itegeko kuza mu buzima bwawe kugira ngo wewe bakuzigame. Amen. Abantu benshi ntibazi impamvu hariho accident zabacitse zabarenganye washoboye kwinjira mu modoka gutya hama iyo modoka ikagira accident mugo kabaye parnye icyo gihe ukingiwe nuwave wimvira ngo nikindi hari abamarayika bahawe itegeko wewe kugukingira. Umbwire amen. Hari inzira utafashe atari kubera wewe kubera ko abamarayika batumwe kukubuza guca muri izo nzira. Hari amahorasyon ashoboye kuba yarapfuye mu buzima bwawe canke naho amahorasyon atakunze vyase ko yinjira namwe vyase ko mufatana nayo kubera ko abamarayika hari igikogwa batumwe cyo kukuzigama. Bo barabona iyo horasyon izoherera, bo barabona iyo nzira utafashe izogushikana, hama baca bakora igikogwa cyabo cyo kukuzigama kugira ngo ntuzokwiretrouve mu mpera y'iyo nzira uri mu mubabaro ukomeye cyane. Bibiliya ivuga ngo Imana yabahaye itegeko baza mu buzima bwacu kugira ngo batuzigame baturinde. Hari ahantu tutasitaye, mwasubiye ku murongo wa 12 ngo bazokurinda gusitara. Hari ivyimviro vyacu gusitara, nimwumve gusitara kwibuye gusa. Hari ivyimviro vyacu vyagomba gufatana n'ibintu kanaka, hamumarika uhoraho arabikura kuri ivyo bintu. Hari ama decision yacu yagomba gufata ingingo kanaka, mugabo umarika uhora aranga ko dufata iyo ngingo. Hari igihe amashwa yacu yaragiye gutumbera ahantu kanaka, mugabo umarika uhoraho nagomba kukumvisha ko ntivyapfuye kuba ntazaririmo. Imana yarahaye itegeka abamarayika kugira ngo bagukorere. Haleluya. Nimba uri uwizera, nimba warakiriye agakiza, bishigura ngo mu buzima bwawe ntiwirebanga. Imana izararungitse abamarayika kugira ngo bagukorere. Ushoboye kuba utarigera umubona, ushoboye kuba utarigera umwumva, ushoboye kuba atarigera gukorako, ashoboye kuba atarigera kuganiriza, mugabo araho nyene mu buzima bwawe ariko akuzigama mwijoro usinziriye burya ari ngaho muri shambri wawe. Nimwanyumvise neza. Ugiye mu ndege burya ari hajya nyene, hajya muri ndege ari kumwe nawe. Hajya ugiye mu iduka yawe ukicinjira muri yo burya umareka w'umwami Imana ari kumwe nawe. Hajya uri mwibarabara burya umareka w'umwami Imana ari kumwe nawe aho nyene. Hari igihe ushoboye kuba uriko uragenda gutya ukabona imoto iciye ngaho cyangwa imodoka yataye inzira iciye ngaho ukavuga ngo yo ashe ndagiriwe ubuntu cyangwa ati ni chance ndahaswe. Nta mashasa arimo. Umumarika uhoraho ari ngaho kugira kuzigame ibirenge vyawe nibitirimuke niwisanga ahantu kanaka. Bantu w'Imana, ifo kwishengero gizera igikogwa cy'abamarayika. Uko vyizera cyane niko ubibona cyane, uko ubibona cyane ukabirokonesa ugashima Imana, niko babandanye bahabwa mission zikomeye mu buzima bwawe kugira bagukorera ibirenze. Haleluya. Vuga ati abamarayika buhoraho bararungitswe mu buzima bwanje. Abamarayika buhoraho bararungitswe mu buzima bwanje. Singaragara, sindi jenyene. Abamarayika buhoraho bari kumwe nanje mw'izina rya Yesu. Kandi rero nganda bivuge mu mwanya, bazokuramira mu maboko yawe. Kukuramira bisigura kuguproteja. Bazokuzigamira mu maboko yawe. Ntazaririmo.
bugi vyakubayeko bijya bintu ushima Imana. Hari abamarayika batumwe kubikora mu buzima bwawe, barakuramiye mu maboko yawe. Kubera iki utaguye muri kijya kinogo? Kubera gutafasha ijya ngingo ya kudetruiza ubuzima bwawe? Kubera iki bijya bintu vyagenze gutya? Rimwe na rimwe mbere hari n'igihe turira, hari n'igihe tuvuga ati Mana ibi bintu uraba, ukamenga twoshavura, mugabo bobo bari kugikogwa. Vuga ati abamarayika bariko barakora mu buzima bwanje. Nababwiye umusozi umwe kwa gatatu. Umusozi umwe Elisa yarariko. Elisa yari ngaho. N'umukozi we bari kumwe ngaho. Ariko uwo musozi imbere yuko abasi ba Elisa baza, hariho abamarayika bakikuje uwo musozi n'imikogote yaka umuriro n'amafarasi, ingabo zikomeye cyane ziri ngaho zikikuje uwo musozi Elisa ariko. Hama abasi babo baraza baje kubagira nabi, baje kubatera. Kubera iki? Mwumvize abantu Imana. Urazi ikintu Elisa ikaronderegwa? Ingabire yonyine Imana yamuhaye. Rimwe na rimwe ari Imana iduha ubwenge, hari Imana iduha ingabire, hari Imana iduha umugisha, uwo mugisha ugacika ibibazo, ugahagurutsa abansi mu buzima bwacu. Mugabo Imana ishimwe, ikintu cyose yaguhaye irakirinze. Ndumvise amen zikenye. Ikintu cyose Imana yaguhaye, yaba vision, waba umugambi, cyaba ingabire cyangwa n'ikindi kintu, ikintu cyose cyavuye mu maboko y'Imana kirinzwe n'ubushobozi bwayo. Ivyo Imana ikoresha rero mu kuzigama ivyo yatanze, ikoresha abamarayika n'abakozi bayo, ikoresha mu kuzigama abantu bayo, mu kuzigama ivyo yaduhaye. Ndizera nakekeranya yuko umwe wese muri twebwe arafise abamarayika barenze umwe, yanabivuge mu mwanya, barenze umwe, bagendana nawe, bakorana nawe, juste kugira ngo bashobore kumuzigama no kuzigama ivy'Imana yamutu. Ivyo ucuhagarika kugenda urasanagurika. Hari umuntu ajyamo mu gitanda gutya akimvira ngo ndyamanye n'uwo twubakanye gusa, cyangwa ndyamye jenyine mu cyumba, cyangwa muri iyi nzu ndimwo harimo umukozi wenyine. Sibo bonyene bahari. Ntibishoboka ko ushobora kuba ahantu gutyo uri umwana w'Imana atamumarayika kandi abikubwira. Mwemera rakoze. Haleluya. Ndabasaba tumukomera amashi. Murakoze. Sinzi ko murabona umwana wa president. Dufate nk'umuperezida akomeye cyane mu isi, president wa Etazini. Ko mwoshobora guhurira mu ibaraba ariko aratembera gutyo nyene, atangabo zikingi ubuzima bwiwe bari kumwe. Birashoboka? Ntibibaho. Kubera iki? Statut yiwe ntimwemerera. Ashoboye kuba bishaka, aragomba kwidegemvya. Arashaka kuvuga ati nimundeke ivyo bintu byo mugumana nanje, nimundeke, reka ngende nanje ndyoherwe n'abandi, nkine gapira n'abandi. Icyari ntikimwemerera ko ashoboye kuba wenyene. Haleluya. Bibiri ivuga ngo abamwatiriye bose yabahaye ubasha bwo gucika abana b'Imana. Imana yakiri responsable, ntiyorekurira abana bayo kuri inosi, atangabo zikomeye cyane zirinda ubuzima bwabo yatanze. Umviriza, ni na Kenya igisirikare twarasomye ijambo kwa gatatu rivuga ngo Imana ifise abamarayika amamiliyari n'amamiliyari, ibihumbi n'ibihumbi, y'amasinzi n'amasinzi. Vyumvikana ngo umwana wayo wese ari hose ukivuka bwa kabiri uwo mwanya nyene, Imana iri responsable. Ivyereka ubuzima bwawe ukifata mu maboko niyo shobora. Erega Imana ni papa. Haleluya. Vuga ati data wa twese uri mu ijuru, izina ryawe ryubahwe. Data wa twese uri mu ijuru, izina ryawe ryubahwe. Data wa twese uri mu ijuru, izina ryawe ryubahwe. Data wa twese uri mu ijuru, izina ryawe ryubahwe. Ni data wacu, ni papa wacu. Erega sumu boss, Imana sumu boss wacu. Imana ni papa. Imana sumu patro, Imana ni papa. Mu yandi majambo iri responsable ibitwerekeye.
nico gituma mu buzima bwacu de kuvusa ubwa kabiri ukitwa umwana w'Imana iyo sanyene abamarika bamwe imbere abandi nyuma impande zose urakikijwe. Bibiliya ngo Imana iba itegeko kugira ngo barinde ibirenge vyawe n'ibisitari. Kubera ikiba iba itegeko wewe buri mu president ukarungika umwana muri quartier kanaka ukamurungika wenyene ukize ngo aza kugaruka wowe uri mu president wa gute? Imana irazi ko ifise abasa no kwisi kandi irazi ko n'abana bayo bari hano kwisi. Icyo yakoze abana bayo niyo baretse bidegemvya yabahaye abamarayika bamwe n'ingabo abandi nabo kubakiza abandi nabo kubogurura imiryango abandi nabo kubahorera mbwa yabarukiye abamarayika kugira ngo bagendane nawe. Nta mwana w'Imana numwe yirebanga kuri nose. No musi naje kugufasha kuba deliver ikintu kiraho ngo mvuge mu mwanya. Ati pasa sindabizi neza ko ivyo kuravuga ari byo. Sindavyumva neza. Sindabibona neza. Ivyo ndiko ndavuga ntibavyumva. Ivyo ndiko ndavuga ntibabibona. Ivyo ndiko ndavuga baravyizera. Hallelujah. Ivyo ndiko ndavuga baravyizera. Bibiliya ivuga ngo ukwizera kwacu niyo nsinzi yacu. Hallelujah. Ivyo ndiko ndavuga nivyo birivuga ngo abagorotsi b'Imana bazobeshwa no kwizera. Nawo kwisanga uri mu bitaro izera ngo umumarayika uhoraho ari kumwe nanje. Ratakaza tarabaya. Hallelujah. Nawo uri kurapfa izera umumarayika uhoraho ahanyene ndiko ndapfa ari karatora umubiri wa ari karatora inkemu yanje kugira ishikirize mu biganza vya data. Nta mwanya n'umwe uzokwigera uba wenyene, nta kibanza na kimwe uzokwigera uba wenyene. Nawo uri muri morgue umubiri wawe abamarayika bazawuzigamye. Waruzi ko abamarayika bahawe itegeko no gushika kuzigama imibiri yacu twavuye muri. Hallelujah. Shataragabaye. Narumvise inkuru iryoshe. Umukozi w'Imana Derek yageze kubivuga ngaha. Umukozi w'Imana agiye muri Inde agiye kuvuga ubutumwa bwiza. Hama kubera ihamwa n'ibindi ambwiye ati wewe ukamana ivugo Yesu turakwiye. Yari kumwe n'umudamu wiwe n'abana biwe batatu. Aguma yirimbira indirimbo avuga ngo narahise mu gukurikira Yesu. Narahise mu gukurikira Yesu. Ngabe iyo indirimbo ziza mu bihe nk'ivyo si indirimbo uhabwa n'abantu, si indirimbo wumvise mu rushengero. N'abamarayika no kumfiro baba bari kumwe natwe. Ntituzopfa nk'uko abandi bapfa, turiko turasinzira. Tuzoba dufise indirimbo zimwe twari dusanzwe tuzi, izindi tutari dusanzwe tuzi. Ko mvuze ivyo gupfa bice bibagora. Mugarago ndababwira ngo nta kibanza na kimwe uzokwigera wisanga uri wenyene. Abamarayika b'Umwami Imana bazoba bari kumwe nawe ngaho. Bibiliya ivuga kuri Yohana ngo ari mwizinga ryitwa Patmos. Hari ahantu habi cyane, hari mu kibanza kitabereye kuvuga ngo noronkaho Eden imwe. Mugu umumarayika w'Umwami Imana amusanga ngaho amuyishura ivy'amabanga mu buryo bukomeye cyane. Novuga hehe no mu muriro umumarayika w'Umwami Imana yarasanzeyo abizera Imana. Nta kibanza na kimwe umumarayika w'Imana atatumwe kugukorera uri muri cyo. Sinzi rero ahantu hagaze. Ushobora kuvuga ati paza jemagaza ahantu atahubwo nibaza ko ibintu binkikuje vyose ari amadayimoni. Ati nibaza ko amadayimoni bibaza ko magaza ahantu mboshe nyumviriza neza. Raba neza. Aho nyene muri ivyo nyene umumarayika w'Umwami Imana ahagaze aho nyene. Ngiye ndagufashe gusa ingene wo kwativa igikorwa ciwa hano. Number 1 izere ko ari kumwe nawe ngaho bari ubona. Hallelujah. Izere ko umumarayika w'Umwami Imana niyo guta pempoti vyabaye nawo kwisanga. La kasota laba. Reka mvuge. Umwige mumwe ni nkuru nkuza kubwira abanyeshuri muri class. Umwige mumwe
nako nayo yabwira fo passe umwigeme umwe urazi ibintu byabaye kuri we Imana batabare yakundanye n'umuntu bimwe byo kuri Facebook murabibona mwige muri ngaho uri gurarondera abantu mukundana kuri Facebook stop it ubihagarike utarabona ayo umwigeme yabonye reka ndakubwira ivyo yabonye uwo mwigeme yandikira n'umuntu inkuru ndayigize ngufi yari umuntu akomeye cyane muri Etats-Unis hama uwo muntu barapanga guhura aramurihira ibintu byose bikenewe yari umuntu w'umutunzi akomeye cyane aramurihira ibintu byose bikenewe yisanga kuri airport hariya acabona abantu umuntu w'umugabo amwakiriye abana n'umuntu adasanzwe akomeye cyane hama kubera ubushobozi n'icyubahiro yari afise niyaca no muri ziga nzira abandi bacamwe yari afise iyindi nzira ashoboye gucamwo bacishamwe abantu ba VIP baramucishamwo n'uwo mwigeme baragenda mugabo abona kwa kundi yamuganiza siko ameze yari umuntu amuresha amubwira amajyamo meza mugabo abona siko ameze hama aribaza ati none kumenga vyahindutse aragenda amushikana ku modoka urujipe gwiza runini ruri fime aca abona hasokorutse ibigabo bibiri by'ibigangi aca bihasinya tifata baca barafata baraboha batera mu modoka nawe arurira imodoka iragenda agiye ashitse muhira baramubwira ati kurayo genda mu mutware hajya hano yari afise imbwa ngaho nyene hano ziba aca toro umwigeme ati muzokwame mumufata iminsi yose asambana n'izi mbwa zanje gushika ibihe vyiwe vyose amara nimba ari imyaka 2 ari muri ivyo umwigeme aronda bamuzana ivyo kujya bamusanza ngaho izo mbwa zimukorera ibya furambi kurinda imyaka 2 irahera umukobwa aramererwa nabi cyane kandi yari umwana w'Imana yaraje gusezera pastori mu kugenda yari apotre Gitwaza apotre amubwiye ati mafiye ndiko ndagusengera ndumva ko nkemu yaratanyemereye ko no kurekura ngo ugende nawe yari yashusha amatwi atoya naho byogenda gute TV zandose nainda ikeneye atoya avuga ati ndumva mu mutima wanje atari amen ntugende urugendo ruzokumerera nabi ati wapi ati dayire nenje kukumenyesha ko ngiye kugenda hama nta kundi apfa kumusengera kwikurayo hama aragenda inyuma y'iyo myaka 2 ndiko nakubwira ko icyo nkundira Imana ntiyigerita abana bayo inyuma y'iyo myaka 2 sinzi ngene yibutse ati je mugana hora nkunda Imana yuza je mugabo naho nagararije Imana ari umwana wayo hama cara kriya ati Yesu ntabara yugaraniye hari kumwe n'izo mbwa ati Yesu ntabara nkura ahantu hacamuzamwo umumarayika uhoraho niza ko yakimuhaye hamuzamwe iciyumviro cy'ivyo yogira ahamagara uwo mubosi wiwe amubwira bo yaramuzaniye injya nkuko yarasanzwe abikora hama mushikira cyamubwira na autorite nyinshi ati mwizina rya Yesu uyu munsi ndagenda tayi wacu akibivuga gutyo umumarayika w'umwami Imana atera ubwoba uwo muntu mu buryo bukomeye gose inkuru ndayigize ngufi acara mu ikaramusubiza iwabo Gitwaza agiye kumuraba bamubwiye ati wa muntu ukobwa yaragarutse amerewe nabi tinavuga akubisa amezi atavuga ari ngaha ati ibintu byaramucanze ntaza hari ntazi ivyarimwo hama agiye amubonye gutya yarize amasaha 3 yibutse ivyo yamubariye imbere ko agenda amasaha 3 ataruhutse ariko ararira hama aramukorera deliverance ubu unye nizera ko ameze neza nako ndavuga iki ko ndavuga ati pe important wo kwisanga Imana hariho ede yayo hari imfashanyo yayo kuri wewe iyo fashanyo yayo kuri wewe ni gikorwa cy'abamarayika mu buzima bwawe mugabo birasaba ko hakuzamwo muri wewe yuko Imana ivuze ngo sinzoguhemukira nzokwama ndi kumwe naho uzoca mu nzuzi ntizizokurengera naho uca mu muriro ntuzoguturira ivyo biragusaba kuvyizera abakristo nibarongorwa n'ivyo babona abakristo barongorwa n'ivyo bizera mumbwire amena nshuti yanjye igakwizera ko umwanya wose ahantu hose abamarayika b'umwami Imana bari kumwe nawe ngaho kugira bagukorera now mumpe abigalatiya 3:9 abigalatiya 3:9 abigalatiya 3:9
haravuga ngo nuko abishimira ukwizera bahabwa umugisha hamwe n'Aburahamu yizera. Twese tuvuga ati kwishimira ukwizera. Ukwizera nukumenya gose udakekeranya kw'ivyo Imana yavuze ari ukuri. Imana yavuze ngo nzokuragiza abamarayika banje kugira ngo ntusitare. Imana yavuze ngo nzokuragiza abamarayika banje kugira ngo bakuzigame mu biganza vyabo. Mugabo ukwizera rero barakwishimira. Ukwizera, abantu bizera n'abantu bagendana confidence, bagendana amashimwe, bagendana umunezero ufatanye nuko uko kwizera kwabo nyene niko bishimiye niyo nsinzi yabo. Amen. Rero Bibiliya ivuze ngo abantu bishimira ukwizera. Mu yandi majambo, abantu bazi kandi bazi ko batozokwigira baba bonyene. Aba bantu bishimira ukwizera bahabwa umugisha hamwe n'Aburahamu yizeye. Okay. Ikindi cyo kurotena nuko abamarayika Imana ibatungikira mu madomene yose buzima. Abamarayika Imana ibaduha mu madomene yose buzima. Hariho abamarayika bajejwe igikorwa cya mariage. Hajya duhitamwo abo tuzokubakana hamugasenga. Imana igomba kukwishura irungika umumarayika. Uwo mumarayika irungise ni abamarayika bakorewe ico cyo guhuza abantu. Urugo ni afere nini cyane ku buryo inyuma yago Imana yashize imico y'abamarayika ihuza abantu. Amen. Reka ndabashingire naye gato. Je ndiko ndahitamwo tuzokubakana. Nari ngaho hama nayo mfise ivyo abantu bita amakritere. Kandi abajene bari ngaho mwese murayafise amakritere. Mugabo yo makritere nyene hari igihe batahuye n'ubugombe bw'Imana. Je nayo mfise amakritere naje adahuye n'ubugombe bw'Imana. Hama bivanye nayo makritere yanje ndabona uwo nzohitamwo. Ndamwiyumvira hama ndamubona hama ndamusaba gahunda kugira ngo duhure. Ndamusabe ko yombera umufasha. Turapanga programme na restaurant tuzohurirako. Abahungu muza murapropose abantu ku matelefone muri mu nzira itariyo. Umuntu muzokubakana uramusaba programme mugahurira ahantu. Amen. Bakobwa banje muri hano, umuntu azogutreta reka bigenda bihore. Umuntu azogusaba urukundo ku telefone uwo n'umusuma n'umwambuzi naciye mu nzira yo. Cyangwa mu rushengero nkuko mwicaye ngo wombere umufasha mwishengero. Twaje gusenga dayeri mu mubiri wewe. Aho buri mu mubiri gose. Ibaze nk'ubu tuko turasenga undi ariko ariyumvira ngo no kubaza ngo ubona wombere umufasha. Ngaha mu rushengero. Turi imbere y'Imana. Okay, jyamwe nayo makritere yanje ndavyimvira hama ndamubwira ati okay tuzohurira ahantu. Jewe nari bubanze ico gihe ndamubwira ahantu tuzohurira i Bujumbura arayiteguye nanje ndaraniteguye. Mwijoro igihe cy'isaha 10 z'agatondo umumarayika w'umwami Imana aravuga. Nzobabwira kwa gatatu ibintu bijanye n'ibi. Aravuga numva chambre ndimwo havuze mwijwi ryuzuye autorite, ryuzuye ububasha bukomeye gose. Rirambwira ngo ivyo bintu ugiye kujamwo sivyo, uwo muntu ugiye guhitamwo siwe. Stop. Ego ni munkomera amashyi narahaswe koma amashyi narahaswe. Numva ijwi riravuze n'inguvu nyinshi. Ndazanzamuka nderaguza muri chambre n'iryamanye jenyene nderaguza ndaraba ndabura umuntu numwe ari ngaho. Hama numva ubwoba bwinshi cyane mugabo bufatanye kandi n'akantu k'umunezero indani. Ibi bintu bibiri rero sinzi ngene bifatana gushika umunsi bizokubako. Reverence mugabo ifatanye n'umunezero indani. Hama ndatetemera kubera iryo jwi ryari riteye ubwoba. Hama
ndavuga ati Mana urakoze, ndashima Imana, ndavyuka ndashima Imana, ndavuga ati Mana urakoze. Sigana ikibazo rero cy'ingeneza kumusivya muri ya programme kuko hari saa 10 hari sigaye amasaha make kugira tubonane. Ni video programme ivyo tuza kuvugamo kuko je nene bisavye kugira ngo musha muvyumva. Naje sindi umwana cyanda hindura sije turaganira ivya bene data. Ariko kubera iki Imana yitwararika n'utwo tudetaye, kubera iki itari kuvuga ati umukobwa n'umukobwa hitamwe ushaka amuzorongora uyo, mugabo igahitamwo kwinjira muri ayo madetaye ikemera ikarungika umwereka wawe akavuga ati stop. Iyo mariage iyo relation yayishuko mu mutima wanje yazamaze gutangura yayishuko nyene. Alors abamarayika nuhave wiyumvira gusa ngo nabantu badufasha ivyo gusenga. Ni abakristo benshi bananirirwa biyumvira ngo badufasha ivyo gusenga, ntibadufasha ivyo gusenga. Abamarayika badufasha mu madetail yose y'ubuzima, mu madomene yose y'ubuzima bwacu. Domene yose y'ubuzima bwawe hari umumarayika yarungiswe muri yo. Igihe kimwe nariko ndategura ijambo ry'ukwezi, ndasenga numva ndabuze ijambo kabisa, ndasenga numva ndabuze ijambo, hama ndafata kanya ko gutuza nja mu biro ndaryama hasi. Hama ndyamye cyanumva ijwi, iryo jwi rituragara nkuko nyene nk'iryo rya mbere numvise, numva riravuze kandi rivuga n'inkomezi nyinshi, rirambwira ngo uko kwezi n'ukwezi kwiki. Hama numva kwa kundi nyene ryari ijwi riteye ubwoba, mugabo kandi numva kandi menga n'umuntu andemuruye ikintu. Numva ndaremuruse, numva umutwano narifise uraheze, cyamvyuka ngaho ngenda nandika ivyo uwo mareka ambwiye, ndabishira ahantu, hama ndaza ndabatangariza ukwezi. Kukwezi kwabayemo ibintu bikomeye cyane. Mugabo wumva ingene nakadetaye womenga nakantu gasanzwe, womenga birasanzwe, ugiye guhitamwe muzokubakana, mugabo aravyivanzemwo kubera ko batumwa kudukorera mu madomene yose y'ubuzima. Hama uriko urasenga juste ijambo uzokwanosa ry'ukwezi, hama Imana ikumva yotuma umumarayika akagira icyo abivuzeko, akakubwira ijambo ry'uhoraho. Amen. Ivyo rero bimeze gutyo, ushobora kubiko urasengera business, apana kuba conscious gusa y'ama business ari agezweho muri uwo mwanya. Umviriza Imana, umviriza icyo umumarayika w'umwami Imana yoba yatumwe muri ico gihe. Urashoboye kuba celebrity, umumarayika akubwira ati umviriza ibi bintu bireke kora ibi, kandi aho akurongoye wibuke n'abakozi b'Imana, ni Imana yashaka kujya aho hantu. Mugabo kugira gushikiriza iyo message yabanje guca ku mumarayika wayo, arakubwira ivyo gukora. Amen. Hari abamarayika bakiza ingwara. Bano Imana mwumve ko abamarayika bakiza ingwara barahari kandi ni benshi. Haje wama wumva umuntu ukabona ikimuga kirahagurutse, ukabona umuntu gutwi kutari kumva kurumvise, ukabona ibintu kanaka biko biraba. Hajya amaso yawe y'imhemu yugurutse ukaraba ibiriko biraba, urashoboye kubona ingire abamarayika bakiza ingwara bariko baropera mu buzima bw'abantu. Barashoboye no kugira operation umuntu, barashoboye no kugura umuryango umuntu. Mwibuka umunsi umwe Petero ari mwibohero, ishengero yamusengeye, muga Imana irungika umumarayika afise urufunguruzo, araza yugura inzugi z'ibohero, hama aramubwira ngo soka wigire. Kubera iki? Kubera ko abamarayika bari mu tudetaye twose tw'ubuzima bwacu. Alors kubera ko kenshi tubiyumvira turi mu rushengero, kenshi baca bavugana natwe gusa ibijyanye n'ivy'urushengero n'ivy'imhemu. Mugabo abamarayika w'umwami Imana batumwe mu tudomene twose tw'ubuzima. Ahantu hose ntubona ushoboye no gutegura urugendo bakarusivya, cyangwa bakubwira ati hindura date uzogenda iki gihe. Ushoboye no kurira mu modoka, ugeze mu iyo modoka ukumva ijwi ry'umumarayika rikubwira ati sohoka muri iyo modoka, rindirira iri kiraza. Hari ibintu byinshi tutametriza, mbwa igituma tugira amahirwe n'ukwisumeta munsi y'igikorwa cy'abamarayika. Haleluya. Kubera ko Imana yabarungise mu buzima bwacu, ndazi igituma n'ugira ngo mu buzima bwacu tugende tubona amahirwe. Amen. Igihe Aburahamu yatuma umukozi wiwe ngo agende kumucagurira umugeni w'umuhungu wiwe,
yamubwiye ngo umumarayika w'umwami Imana azojana nawe. Bijya bintu vyariko biraba kuri Rebeka, bijya bintu birafatanye gose n'uwo mumarayika yari yajanye nawe. Alors nubwo wimva ngo rero umumarayika ni juste turiko turasenga, abamarayika w'umwami Imana uryamye bari ngaho ugiye basire sécurité yawe. Amen. Uri umushoferi izere ko aho uri kuranyonga imodoka nturi wenyene, bari ngaho ugira basire sécurité yawe. Uri umukozi wa Regides ukaduga ku ipoto cyangwa ukaba uri umuelectricien, izere ko abamarayika bari kumwe nawe muri utwo tuntu uri kurakora kugira basire sécurité yawe aho. Amen. Ibintu byose bitandukanye wowe uri kurakora, izere igikorwa cy'abamarayika mu madomene yose y'ubuzima bwawe. Nibo baduza abantu, nibo batanga ama promotion. Amen. Abamarayika nibo batanga ama promotion. Haje barashoboye iyo umumarayika ariko arakora ashoboye, sinzi ko mwibuka mumbwire amen. Abamarayika bashoboye ibeze umunsi umwe Daniel baramutura mutera mu gobo bw'intambwe. Mugabe rivuga ngo mwijoro umumarayika umwami Imana araza afunga iminwa y'izo ntambwe. Daniel yicaraho, intambwe ziramubona nawe arazibona, bari kumwe, ijoro riraca. Kubera umumarayika yamanutse afunga iminwa y'izo ntambwe. Ndashaka ko ahantu hose wo kwisanga mu buzima, ukisanga urakeneye aide, menya ko ijuru ryakurungikiye aide, muri kumwe ngaho nyene. Hariho umumarayika w'umwami Imana ari kumwe nawe ngaho. Ikintu cya mbere bisaba ko wizera ko utari wenyene. Iki kirakomeye kuko ubwe murongo twasubiye ngo kuko arishimira ukwizera bahabwa umugisha hamwe n'abizera. Nyiganza mugeza mu byati sindi jenyene. Ubwati ntunyihende ka je sindi jenyene. Ndi kumwe n'abamarayika hano hano. Ni watamura tana. Kandi rege itangaje nimba wasize umwana muhira, abamarayika burya baratumwe no kubana bawe. Hari umumarayika agendana nawe, hari n'uwasigaranye n'abana bawe muhira. Ushoboye kuvoyaje cyangwa ukamurika ku ishuri akajana n'uwundi agasigarana nawe. Ivyo uri kurakora akagufasha, mugabo kandi n'abana bawe arabaramiye mu kiganza cyiwe. Ikibazo rero abakristo ntibizera abamarayika, bizera abadayimoni. Arinjira mu nzu hakwizera ko abamarayika bari mu nzu, akizera ko abadayimoni bari mu mapeme. Agatangura ngo ndirukanya bari hajya, ngo bari mu maparafo nabo ngo bagende, ngo bari mu makere ni bagende. None kube ikuto kwizera ko ngaho riga umumarayika w'umwami Imana ari ngaho nyene kugira ko akuzigame. Ushobora kuvuga ati hari umudayimoni yama nkurikira, sawa, hari ugukurikira. Mbwa waruzi none ko hari umumarayika nawe gukurikira? Waruzi ko hari umumarayika gukurikira? Hari umuntu avuga ati ndi muri notare abadayimoni bazanye, raba ibintu vyanje vyose vyarasitaganye, nyumviriza. None waruzi yuko ari abamarayika badeblock ibintu? Waruzi ko ari abamarayika bashumbusha amarotare abantu bagize? Ndashaka kubafasha kumenya ko Satani ariho, kumenya ko n'abadayimoni bakora, kumenya ko n'abarozi bariho. Nibazana ahantu mwizera abarozi, nibazana ahantu mugendera conscience y'abapfumu n'abarozi, nibazana ahantu umuntu arinjira mu modoka agatangura kweraguza ngo hari ikintu bashoko bataye ngaha. Umumarayika w'umwami ari kumwe nawe ngaha. Mvuze yahawe itegeko n'Imana ati pasa none ko birika atabikoze abikora atavyo wizera. We wizera ko shumureta ari kumwe nawe ngaha. Wizera yuko impemu zo mu biyaga zo mu nzuzi ziyo ruguri wanyu zose ziri kumwe nawe ngaha. Munzi wangu niho zituye. Wewe ibaza inzu yawe wegize ikindiro cy'abadayimoni, cyari kirindiro cy'abamarayika. Raba amasengesho yawe mbere kuryama, nayo kwirukana imizimu, nayo kwiruka kubiri kutoba atuba amasengesho yo kubwira data ati rungika abamarayika ngaha buzure ngaha. Ivyo by'abazimu kabireka. Barankubita abazimu mwanya wose abazimu uzura abamarayika. Erega mwumvirize, Satani yarafotoye ingene ubwami bw'Imana bumeze. Satani mu bwami bw'umwijima yigize umwami, hama abadayimoni abagira abakozi bamukorera. Mugi ivyo yabikuye hehe? Ivyo yabikuye mu ijuru. Imana n'umwami, Imana n'umwami wacu. Mugira afise abakozi bayikorera kandi bongera bakadukorera abo bakozi n'abamarayika.
abana babo niyo baretse uko nyene, abamarayika bari kumwe nabo. Haleluya. Kandi kubo bari kumwe natwe, mwumvirize, burya rero nasanze ibintu wizera nivyo biba. Urabona ngo dukoranye ngaha tugatangura kuvuga ati mu izina rya Yesu abadayimoni turabirukanye, sinigera sengera kwirukana abadayimoni ndi mwishengero nta n'umunsi numwe. Ndakubwira igituma, ni kubera sinizira ko abadayimoni boze ngaha bagumane natwe ngaha. Nyumvize igituma ndavyizera, mumbwire amen. Naho yoza je nizeye abamarayika gusumba abadayimoni. Amen. Nizeye ko abamarayika buzuye ngaha gusumba abadayimoni. Ndashaka nawe winjiye muri bisi ubona abamarayika mwinjiranye, ugiye ku kazi ubona abamarayika muri ko murakorana, ugiye muhira ubona abamarayika bari kumwe nawe, usinziriye mu ijoro uvuga ati Imana wakoze ko abamarayika barara babona kubganje. Uvimwe conscience y'ibintu bikuniga, uri n'umuntu ashe kuryama yiteze ati Imana amaraso yawe mu muhogo, amaraso yawe mu muhogo, vya bintu birabiza kuniga ntibinige. Amaraso mu muhogo, izere ko abamarayika umwami Imana bashika bahagaze ngaho bagukingiye. Haleluya. Ngiganza mugeza mu byati genda ujya mitiro usinzire neza, afere z'abadayimoni zireke. Ikirere ugendana uzogikreya. Munyumviriza abantu Imana, ibyo ndiko ndavuga birakomeye. Ibintu wizera ugendana ugumuvuga ahantu hose uzobibona. Urabona fasha abantu babiri nk'uyu muntu hamwe n'uyu nkabafata, umwe nkamushira ibyo bwanje undi nkamushira ibiwafu bwanje. Uyu nkaguma ndamubwira ibintu by'ubwoba, ibintu biteye ubwoba ni mwijoro, nkamutera inkuru z'ibisizi imwe ingene vyahora biza bigatwara utwana bakabatwara mu mabenga. Nkamuguma ndamubwira ivyo bintu abapfumu ingene bagenda n'intaro, nkamwereka amafilime y'ivyo bintu ari ngaha. Hamu yunangu nguma ndamusigurira ko cy'abamarayika, nyina abamarayika bazigama abantu, nyina abamarayika bakorera abantu, nkabasigurira. Uyu ariko yuzura kwizera, uyu ariko yuzura ubwoba. Nibajya rota bimwe. Umwe ararota ibintu bimuniga, undi ararota Imana aguruka, abamarayika mutwara ahantu bamwigisha ibintu. Ni kesho kwizera, ikirere ugendana ni ubwo buzima uzobaho. Haleluya. Iyo tuvuga ibijyanye n'amabanga y'ivy'imwemu mu ruhande rw'umwijima, sukugira ugendane, sukugira ubona ahantu hose, nukugira gusa umenye ko bihari, ariko kandi umenye uribo na wewe. Haleluya. Vuga ati ndarinzwe cyane, vuga ati ndarinzwe. Wizera ko abamarayika bazorinda ibirenge vyawe ntibisitare, uzogenda gusitara umumarayika afata ukuguru kwawe kuvuga ati shira ngaha. Hamugisha uri kuvuga ati shira ngaha, kubera ko abamarayika baratumwe mu buzima bwacu kugira badukore. Muga ikintu kiba active mu buzima bwacu, faith. Wizera abadayimoni barakuniga, umumarayika ari ngaho nyene akasista bariko barakunika. Tuzi kiganzo bwira Imana ati Imana warakoze kurungika mu buzima bwanje abamarayika. Hari akarorero je kamfashije ndiko ndarimbura kuri ibi bintu. Ibaze nk'ubu dufate ko turi ikoraniro y'intambwe, intambwe ziri ngaha, twese turi intambwe ziri ngaha. Hanyuma ducanzwemo n'umuntu umwe, uyu musore haguruka, uyu n'agakwavu kari muri twebwe, nanje ndi intambwe y'umugabisha, ndabarongoye, ndi intambwe y'umurongozi. Mwumva notakaza umwanya ndababwira ngo ntambwe mukoraniye hano muragaba, agakwavu gari hagati muri mwebwe. Ati mwicunge kashobora kubagirira nabi. Ati aho kagufatira karakwica. Ati rero ugerageze ugende ukisabe, usabe imbabazi. Agakwavu mu ntambwe. None ivyo ntibisa no kwicara ngaha tuguma tuvuga ngo bazimu mwishengero, tuguma tuvuga satani mwishengero, bivuga ngo adresse yiwe musi birenge vyacu.
twebwe turi gishitsi cyo ku ntare yo mu muryango wa Yuda. None twicare ngaha tujyame mu nzu muri ntambwe zitanu, wewe umugabo na wewe umugore n'abana bawe batatu bose bizera, muce muguma ngaha ngo urumva ngo Satani ngo turakwirukanye. Nyumviriza nimuzane atmosfere y'Imana muri iyo nzu, zana ubwiza bw'Imana muri iyo nzu. Satani ashoboye kwinjira hano hari ubwiza bw'Imana nibikunda. Urazi ikintu nobabwira intambwe ishonje, atari intambwe ishonje ngaha nibiriteguraga kwavuga ari ngaha ikagi uri ngaho ubwo urakwishe. Satani ava niga akuniga vya wapi. Iyo yarashoboye kukuniga ntaba yaraguhejeje. Uri muvyara wewe, oya muravukana wewe. None kubera ko atarakuniga nimbabazi yakugiriye nazagira nta rukunda bwira ntagukunda. Abamarayika barakuzigamye. Bibiri ivuga gutya ivuga ngo umuntu niyamena urugi inzoka izomukomora. Urugi nuruhe? Nuko kwizera. Ni warumena ugatangura kwizera ibindi bintu ibiyoka naho vyuguka uhejeje kurota inzoka. Shima Imana uvuga ati Mana ndagushimiye ku bwiza bwawe buri hano hantu. Iyo nzoka ntizomenye iyo yaciye. Erega igituma warose inzoka nuko atabwiza bw'Imana bwaraho. Vyura presence y'Imana wantu. Urabe ko ni wasura kuryama utacurota abamarayika. Ni wasura kuryama ucurota ibindi. Wari kurarota ugwa mu gobo ucurota uguruka. Ni kubera ko ni keso y'ivyo wizera. Amakuru ufise ni wicarire muntu w'Imana. Amakuru ufise ivyo ugendana ivyo wizera muri wowe wizera iki? Amen. Hamuntu vyuka mu gatondo ngo uyu murongo uciye ngaha, ngo uyu murongo uciye aha. Umurongo uciye ngaho none ugize iki? Akayabuka karengana ngo kajya kayabusa gasanzwe. Okay, none nakayabo uri umwana w'Imana nakayabo. Reka kwihenda kuri identite yacu nivyo byatugiza abesclave. Akayabuka ribuze ku nzu mwizina rya Yesu sha fire. Ukaminga arinde ko mabatasha bashane nako Naneze n'umukozi w'Imana umwe Satani en personne yagera dodora ku nzu yiwe. Adodoye ku nzu yiwe arasohoka asanga niwe. Acavuga ati ndatakaje umwanya nitiro ryanje. Iyo menya ko ari wewe simba navyuze. Acaragenda cariryamira. N'abantu bazi ico bari. N'abantu bazi ico bagizwe. N'abantu bazi abo bari kumwe nabo. Eliya yavuze ega na Elisa n'ivyo yavuze. Yavuze ati yacugira ubwoba wa mukozi we. Abari kumwe natwe basumba abari mu ruhande rw'abasi bacu. Amen. Reka ndakubwira abamarayika bari kumwe nawe basumba abansi bakurondera. Abantu bagomba kudetruza ivyawe bari munsi cyane y'abariko barubaka ivy'ubuzima bwawe. Izere gusa bariko barubaka ubuzima bwawe. Izere abo ugendane nabo. Wizera abo urasenga utazira Imana ku bwabo. Wewe ugendana conscience y'ibintu bibi bipfuye. Imana ibahezagire ndahejeje.